Helo, fan Scarlett yn siarad a Dasol Wales. Da ni chwarae Minecraft new. Mae ni roi enw fel. Enw ni di Dazafan a Great World. Iawn. O ia, bod ni'n tychu o'n dwi'n cofio beth fod yn Dyda ni erioed i chwarae'r gêm o blaen, ond da ni'n trio. Beth iawn, beth ti'n neud? Bildio wal. Na, dwi eisiau neud hwnna. Lle mae'r... O, gwneud neud hwnna gan mor. Bildio tŷ. Pen yn mynd i mor? Beth ti'n neud? Dwi'n bo. Dos fyny, iawn. Sut ti'n cael peth i wneud twg? Sut ti'n tyllu? Ia, dos i hwnna dde. Ia, hwnna. Ni eisiau tyllu. Sod. Na, bonaro. Iawn, pwy sy'n hwnna? Iawn, hwnna. Seisa. Hwnna? Iawn, ti eisiau hwnna, de? Macio ti de? O, ti'n mynd i fanna. Na, dyn nhw'n mynd. Snol. Dwi'n mynd torri. Sut ti'n neud twg ta? Hwna. Ie, ti'n eisiau action o ysdiga. Ond da ni'n trio torri mewn. Dwi'n mynd â hwn. O, yes! Be, ti'n fod i wneud? Hwna! Dach hwnna! Iawn, dos hwnna. Hold on. Iawn. Dal i fynd. Hold on. Beth ydw i wedi tyllu yn y blaen? Be ti'n neud? Chwalu'r lle da. Wel. O, dwi'n bit bach yn mynd. Da ni awen tyllu. Da ni'n complete darkness. The torch. Yes. O, ffwrna. Yna rhywun wedi bwldio lle yn barod. Na, mae hwnna yna'n barod. Chdi sydd wedi tyllu hwnna der. Dwi'n newid eich hwnna. Gweld, dos rown ffordd arall. Oes beth ochr arall? Dos rown ochr arall. Dwi'n meddwl bod yna rhywun wedi... Da ni di wneud world yn hynna'n. Lle da ni wan ta? O, yna dŵr yn dod mewn. O, deo, dos o hwnna. Ni yn bocio ni. Dos o hwnna, deo! Na'n bys o beth. Di deo. Be di hwn? Dwi wedi torri mewn i tŷ rhywun. Mae yna squid yma. O, go wir. Dos i ladd o. Oh my god. Mae'r squid yn... Mae'r squid yn defnyddio i munedau ola yn ei fywyd yn trwydenig. Sut da ni ar yna? O na, dwi'n reit wrth yn ôl. Mae Wales fans yna yn chwarae sopra sef. O, sbia. Dwi'n cerdded ar ben nhw. Mae sgwyd hwnna. Bildio be? O, dau sgwyd! Sut ti'n rhedeg yn ffastach? Dwi'n bo. Ac os ydych cael lot o bres... O, pyramid. Dos yna, bildio tu ar ben nhw. Smasho fo i darna. Smasho. Dio, beth ti'n neud smasho fo'n darna? Ia, ti ta. Na, ti'n cael... Na, dwi'n gwybod. Yn ni'n neud bildio tu de ar ben fanna. Ia, mae'n mynd i fyny i chdi fel arfer.
Bildiau tŷ. Yma. Beast. Iawn, dwi'n mynd rownd fan. A os ydych chi'n cael hel $20, a chi'n cael mwy o marcio. Magnet, neu rhywbeth o ydych chi'n cael mwy o bus. Da ni'n mynd cael high score. Sut ti'n bildio dda? Sut ti eisiau bildio? Dyna ffyrheg. Tŵr. Ie, dyna ffenestri rhywle, dyna drws. Ie, does yna drws. O, beast. Sy'n o drws? Sy'n o'n drws? Na, hynna grisiad yna, ie. Na? Ia. Eich bod yna drws yna, sti? Bananas a beth oes yna, ie? Dwi'n meddwl bod yna drws. Just, no ni just... Dwi'n drws. Iawn, nhw'n drws bach. Iawn, ti'n paid a roed ar rwla, ti eisiau mwy o blocs gyntaf does? 10. Na, na, roed o fama, ia. Ie, iawn. Dyna Ta ar ben o. Na. O, beth ti'n neud? Mae drws yn smasho fo. Smasho fyna. Smasho'r island. Smasho fo man. O ia, dos ymlaen. Gwna fo'n daclus di o. Di gwna fo'n daclus. Iawn, mewn y fanna. Iawn, go. Da ni wrthi'n bildio twnnel mewn rhyw island yma. Ti'n chi lawr i gwylod iadau sy'n wes. Smasho hwnna'n racks. Da ni'n moron, dio. Da ni'n gwneud o gyd. Da ni'n smasho'r island i gyd. Dod as o Wales. Iawn. Mala fanna i gyd o'n. Holy. Dos ymlaen. Da ni'n mynd trwy'r twnnel an. Da ni'n hwn ydy'r twnnel da ni'n newid gwneud. Da ni'n gwneud mwy o twnnel. Dos lawr an. Dal i neud na. Iawn, dod a torch yma. Dal yn glawd yma. Dal yn glawd. O na, dwi'n gwneud na fe ti ddim i fyny. Dwi'n watch. Neu steps na. Reit, y lefaint o fyny ma'n mynd. Tywed ddim byd o'n. Ta chi'n tan y môr, de? A da ni'n cael skateboard newydd. A ni'n cael high score.
Oes fawr.